frère Abdourahim, celui qui m'a dit qu'il y a les populations qui sont là, en train de se débrouiller. Je me suis dit, vite, allons-y voir. Lorsqu'on est venu, j'ai vu les gens, je leur ai dit, il faut médiatiser ça. On a appelé Baro, il a vite appelé les députés. Mais l'acte qu'il a posé, vraiment, c'est à saluer. Si tous les députés étaient comme ça, les populations n'auraient pas de problème. Donc, on vous encourage. C'est vraiment très, très encourageant. Donc, que Dieu vous accompagne dans cette mission. Et c'est ça, il faut être à la portée des populations, sans qu'il y ait de difficultés, avec les moyens du bord. Essayer de, les solutions toujours là. C'est un acte vraiment à saluer, monsieur le député. Avec mon beau Soumaré, vraiment, c'est un acte à saluer. Que Dieu vous accompagne, que Dieu vous accompagne dans votre mission. Je vous souhaite pleine réussite dans cette mission. Vraiment, mais vraiment, nte xa la baarolu bula, xa la kuu bee bula, xa naa xa n tara baara dulaa jaŋ to, vraiment, sewaata a la kende kende. N ke be Ala tara la meŋ na, Ala mu sooneyaa ke la. Ala mu heeroo ke la n na Senegal kono, ka heeroo ke n na région la, ka heeroo ke n na quartier kono la. Ala mu n na kanta la, ka n na ɲaamoxoolu lakanta. Vraiment, xa lu kontoŋ, xa lu kontoŋ bete. N na président o Diomaye Faye, aniŋ n na premier ministre, aniŋ député, aniŋ feŋ feŋ niŋ be gouvernement kono, n be a bee kontoŋ na. Vraiment, n be alu tara la fanaŋ deemaaloo la. Janniŋ xa je n kamma deŋ. Parce que n meeta a fo la le, kabiriŋ 2022, n commencé ta a fo la. Ko Ala n faŋolu ka feere ke ka poŋo la. Wo maŋ marché 2023, 2024, 2025. Ah, n ŋa a je vraiment fo Ala fo n ka n wakkili le. Donc, quartier dammaa n kamma deŋ, xa n bulu fara ɲogoŋ kaŋ. Kono ko ɗum saa'i hannde miɗen ga gila 2020, 2021, miɗen yiɗi fottude, men waɗa pont, mais men haali, men haali, men haali, men haali, mais ini ko maa men daro. Donc, sukaaɓe ɓen, sagataaɓe ɓen immi dari, e jongalleeɓe, responsable ɓe, mais ini jooni yahen rek. Alla ko mawɗo. Si men fudii rek, no gasa Alla taway en, Alla waɗay ballal e mum. Donc, ko ɗum ɗon woni oo ɗoo fottande men ɗoo, ko ɗum tawda men ɗoo. Vraiment, min weltike député, min weltike on mo ardi on, min weltike presse on kadi, imam kadi min weltike mo. Vraiment, gila o ari, effort ko waɗi kon, mi yii anniye makko, aɗon te population o, menen fof, so a yii men ari ga, no woodi ko min yewti no ɓooyi, ko ɗum puusi men haa men ari ɗoo. Vraiment, ko ɗum woni ko men. Bon, vraiment, ko huunde kelɗunde. Min weltanii mo, ko suka, eɗen hooli mo, eɗen waɗi jikke e makko. Kanko e mo o wondi ɗo on, monsieur Soumaré. Vraiment, hiɗen waɗi jikke e maɓɓe, hiɗen weltanii ɓe kadi, hiɗen du'anii ɓe. Tori Allah, e darnde maɓɓe nde, yo Allahu jogano ɓe, yo Allahu wallu ɓe, yo Allah ɗowtu ɓe, yo Allah hoyfinan ɓe teddugal e dongal ngal. Ɗum noon haray ko no oo ɗoo haaliri ni, si quartier ɗen ɗoo, min ɓooyi haalde ɗoo ila 2020 presque, o yette Camara jooni wonnoo ɗoo, wonɗo gollude ka labitaani, ko on fuɗɗinoo ɗoo. Jindi ɗoo haa kono, e huunde ko ɲande Allah newni o, ko yiɗɗaa o, ko yiɗɗaa ko ɲande Allah newni o. Haray tigi tigi on, mi alaa junnude haala ka, haray en weltanike député on, parce que nodde ɗon, nootoo ɗon, vraiment ko huunde waɗde fayida, parce que en yii himo tini en, himo tini en golle kiiduɗe ɗen kadi, haray ko haaju makko. Ɗum noon haray en weltike, en torike Allah, yo Allah ɓeydu newnude golle ɗen. Haray ɗoo kala ka ɓe ballal maɓɓe waawi iwrude, kala ka ɓe konngol maɓɓe waawi hewtude, haray hiɗen tori, e ɗum ɗoo ɓuranii sa, parce que hara hay si ko camion, hara no waawi feƴƴude, parce que ɗoo ko pour oto e moto, oto on tosu ko e moto, e trois roues, ko ɗum waɗiraa ɗoo. Kono si ko men, hara ɓuray ni, hara oto arɗo kala waawa feƴƴude, parce que ko ɗoo woni laawol ngol. Alhamdulillahi rabbil alamin, hara en weltanike tawaaɓe ɗoo ɓe fof. Mi accaali. Innde ministre on, innde député o mi haalay. O golle kon fuɗɗini o, ko pour population on fuɗɗani. On annday nan ministre on e député on ɗowtay on haa o laawol men hetta, haa population on annda vraiment hettike laawol ɗum. Inchallah, min mi anndi ɗum, député on e ministre on ɗum daronto ɗon e partenaire ɓe. E ɓe fuɗɗi haala kan, kamɓe e partenaire ɓe ɓen. Pont on ɓuray ni ɓurata ni, mais o gaynugol makko, ɓe darto haa gayna. Ɓe accitata on ɗum yana. Meɗen weltani on vraiment, population kadi ko ni. Action citoyen, a immoto dara, ɓe yiya, ɓe ɗowtuma. Mais sa woni ni tun, ɓe accite ni tun. Onon keedu fow, on jonni leçon. Minen fow min waɗi ko foti waɗde inspiré. Vraiment, onon kon yaltini kon, parce que ko ni woni développement o. Ko on immay on dara, yimɓe mi yii kon darni kon ko kelli dow taw. Huunde buy jibinte ɗo e o programme ɗo, si Allah jaɓi. Inchallah. Weltani o ceernaajo men o kadi no ga, Yalla moƴƴiri mo yeeso men ɗo. Parce que sa yi suka, a yi tula, ko mokko. Mokoba, Mokoba kelɗo. So Allah hokki mo, on jaggay on ɗon mo kanko kadi, yo Allah boynu mo yeeso ɗo, akko mo cella. Mi yetta kadi esra on, député men o, yo Allah boynu mo ka. Vraiment, alhamdulillah, journaliste ɓe kadi e sukaaɓe. Menen mi weltike. Yo Allah wallu. D'abord, c'est féliciter les populations de Pasteur Leclerc et de Ndiormi, puisque c'est les deux populations d'abord qui sont les plus concernées, même si c'est tout Kédougou. Les féliciter, les encourager de cette initiative citoyenne. Comme l'a dit Idrissa Soumaré, je pense que c'est ce que nous attendons aussi des populations. Toutes les actions qu'ils peuvent initier, ils peuvent le faire et les partenaires et les autorités politiques et autres peuvent venir après appuyer ces initiatives. En tout cas, c'est une très bonne chose et ce pont est plus qu'une nécessité pour eux, puisqu'on a enregistré ici, on a enregistré ici plusieurs pertes de vies humaines. Donc là, c'est devenu plus qu'une urgence. Et moi-même, j'habite tout côté de cette rivière-là. Et je vois des fois quand, vers les mois d'août et septembre, comment cette rivière-là est débordée. Elle sort complètement de son lit. Donc du coup, les gens sont confrontés à des problèmes de mobilité. Il faut agir vite et Inch'Allah, on le fera. Déjà, on a adressé une correspondance au ministre Moustapha Mamba Guirassy et il a assuré qu'il va faire ce qu'il pourra pour vraiment venir appuyer cette initiative. Et moi, personnellement aussi, j'ai pris l'initiative de contacter des amis, des proches et d'autres responsables. Et ils m'ont tous promis qu'ils vont mettre la main pour que véritablement ces populations puissent retrouver le soulagement. Et nous lançons aussi un appel aussi, parce qu'il faut le dire, hein, il y a des gens qu'on a élus dans cette ville-là, qui ont des responsabilités, qui ont des budgets, qui ont des moyens plus que nous, et ils refusent de le faire. C'est le moment aussi à ces populations de prendre acte. Puisqu'il y a des gens qu'on a donné un budget, il doit être là auprès des populations, agir dans l'urgence. Ils ne le font pas. Je ne sais pas s'ils ont été contactés ou pas, mais la mairie est là aujourd'hui. Personne ne devrait les devancer ici. Ils devaient être les premiers à répondre, le conseil départemental. Donc, personnellement, en tant que député aussi, je lance un appel au président du conseil départemental, Mamadou Saliou Sow Bélé. Il n'a qu'à agir, il n'a qu'à venir secourir cette population. Je lance aussi un appel au maire de la commune, en l'occurrence Ousmane Sylla. Il n'a qu'à sortir de son terrier, venir répondre des préoccupations des populations. Donc voilà en gros ce que j'avais à dire. En tout cas, nous, en ce qui nous concerne, nous allons les accompagner et nous les accompagnerons. On ne va jamais les lâcher parce que c'est les populations qui nous ont amenés là où nous sommes. Merci à tout le monde.